Herra, Matti, mætið hérna Kópavogsvöll, tapið 4-0, skellur. Já, ég vil nú segja það var skellur. Ég bjóst við jöfnum leik, en markið kemur náttúrulega snemma og við bóknum helviti mikið við það. Svo eiginlega fyrri hálfleikur fer í algjört andlýs. Blikarnir skorið þetta 50 sekúndur, hvað gerist? Þú voru bara ekki klárar eða hvað gerist? Það frábær spurning. Það bara kemur eitthvað upplöp og við töpum bara til 1-1 ef ég man rétt. Svoleiðis gerist, en það var náttúrulega sjálfsög ekki upplöp. Við ætlum að byrja á krafti með að negla boltanum upp völlinn og sækja þess á þær strax frá miðju. Gerum það ekki, svo þetta fór upp með annan veg. Fara inn í hálfleik, blikarnir 3-0 yfir, smá andleysi í seinna, voru bara þínar konur búin að gefast upp eða hvað virkaði rosalega andlaust í sigurhálfleikum? Já, sko, mér finnst fyrri hálfleikurinn stuða mig meira heldur en seinni hálfleikurinn. Mér fannst vera allavega andi og barátta og þetta sem maður vill sjá í grundvallaratriðum fótboltans betri í seinni hálfleikum en fyrr. Núna 3 tapleikir í röð, hvað er að gerast? Hvað þurfa að gera til að fara aftur á sigur? Við þurfum bara að þjappa okkur vel saman. Það er bara einu sem við getum gert. Við snýst bara að vinna næsta leik, þessi er búinn, og bara alvöru valsli sem kemur inn á það sem við erum að vinna fyrir hvern annan og við séum að ástríðu fyrir leiknum. Talar þjappa ykkur saman, þurfum að fara að halda einhvern móralskan til að fara að peppa þess stelpunar í gang? Já, ég veit ekki hvort sem móralskur, við þurfum bara að þjappa okkur vel saman með að njóta þess að spila fótbolta. Fótbolta er ekki kvöð, þetta er bara gleði og við verðum að nálgast verkefni þannig að við séum einhvern veginn allar í þessu fyrir hvern annan. Takk hérlega.